Sa naglabay nga Mayo 17, 2024, duha ka adlaw bago an pagsalin-urog san Ibabaw Festival, nagpadangat an gobyerno probinsyal sin sayo nga mahinungdanon nga serbisyo pinaagi sa ika-25 nga Kauswagan Caravan para sa mga molopyo san makasaysayan nga isla san Capul. Ano po ba ang ibig sabihin ng Kauswagan Caravan? Ang Kauswagan Caravan, dinadala po namin ang serbisyo, mga ahensya ng probinsya dito sa malalayong lugar, mga malalayong barangay. Kasama po namin ang mga national agencies sa region. Dala po namin. Pati ang private sector, dala po namin. Saan po kayo makakita na ang McDonald's and Jollibee magkasabay dito sa inyong barangay? Tikang sa Catarman nga sentro san komersyo, maabot sin haros 50 kilometros an kaharayoon ngan aaboton sin diri kumulang sayo ka oras nga biyahe tikadto sa Allen Port, ngan matabok sa dagat gamit an motorboat para makaabot sa isla san Capul. Maabot 3,343 nga pamilya an nakatagamtam sin magkadurudilain nga serbisyo tikang sa gobyerno probinsyal, nasyonal nga ahensya, ngan mga pribado nga sektor nga nagpadangat bulig ug serbisyo san mga molopyo san 12 nga mga barangay san Capul. Ako si Benji Dibara, taga Barangay Sawang, ngan ini nga programa nga Kauswagan Caravan, damo an akon na benepisyo. May-ada ako ini nga nylon, ini nga kuan nga kape, nga seedlings, ngan may lisyo liwat nga akon igkukuan na. Tapos may adto pa ngani ako nakadto liwat sa LTO, nakadto pa liwat ako sa kuan, sa attorney, mga sa legal. Oo. So, salamat sini. Damo an nabubuligan sini, diri la ako. Usa man la ako liwat nakakakuan, pero mas damo pa liwat an mga kapareho ko nga makakakarawat sini nga programa sa probinsya. So, salamat gihap, damo gud nga salamat. Sobrang laking pasasalamat namin kasi maraming iba't ibang mga agencies yung dumating, tapos may free dental check-up, pati medical check-ups, pati tuli na din dun sa mga bata. Malaking tulong 'to sa amin kasi hindi naman lahat ng mga taga-Capul meron silang capacity na makapunta sa mainland na para ma-avail lang yung mga services na yon. Kaya sobrang thankful kami sa provincial government natin na nagkaroon sila ng ganitong programa. So, sobrang thankful talaga kami sa mga taga-Capul. Diri masukol an amon kalipayan sini nga takna san mga serbisyo nga iyo igahatag para sa mga Abaknon. Sanglit, kinasingkasing an amon pagkarawat ngan pag-abi-abi sa iyo ngatanan san iyo pagbisita dinhi sa isla namon. Dako nga salamat an igkasiko Abaknon san sini nga mga importante. An sayo san sini atag manapili basi mga tagamtam ngan kinahanglanon nga serbisyo. Bihira lang ito mangyari po, Gob, sa aming bayan na pinuntahan kami, kaya masayang-masaya. This will mark history po sa aming munisipyo. Mabuhay po ang probinsya ng Norte Samar, padayon ang pag-abante, Gob, padayon liwat ang pag-abante si Capul. An gobyerno probinsyal igpapadayon ini nga inisyatibo agod maserbihan an mga Nortehanon, labi na gud adto nahimumutang sa mga hagrayo nga parte san probinsya.